Ось так. Chwng muitu khlai phalai khe. Chini ADC mamle. Bachanani bagwi koijao. O tini aboni rwksawi tini bolidan borokni chaitumung baino chwng tini o salno chwng mano. Muitu khlailai chwng jotono chwng khumrok lai. August, chwng joto Tiprasarok, bishes khaiwi Tripura hasteni Tiprasarok, ADC area tei general area tongnairok, joto agi je Tripurani puila anchalik party, Upojati Jubok Somiti, tai khe TUJS, oboni netrite chwng sal kolokma romwi andolon khlaiwi belai khe kosto manbaikha o Tripurani Tiprasarok. Aphuru je Tripura o chini thwi thangjak chini Dosrot Deb, bini netrite Gonomukti Porishod no charwnani bagwi borok bo kha kha nangwi andolon khlai tongmani jorao belai kostoni bisingtwi belai Tiprasa bai Tiprasarok thwi kochoklaiwi, koklaiwi, khar borwi nok nukhung yakarwi thulaiwi o andolon khlaiwi oboni pholno tini. Boni bagwi aphuruni chini bishesh je neta tongnairok, chwng tabukbo muitu mano chini khao, tabukbo chini khao kwthang tongo. Chini bwskango oro chwng mangpili rwjak chini Nokendra Jamatia, Drau Kumar Reang, Harinath Debbarma, tai oro Rabindra Debbarma, Samacharan Tripura, bo hai khe joto bororok. Tai aphuruni chwng teibo leader sai mano chini bwsai neta wngwi tong phano hichaknwi hichaknwi khlai bihik pojonto neta khlaimani chini Pabitra Rani Debbarma, Pabitra Bhakti Jamatia, hai khe chini Kripa Rani Jamatia, Pabitra Rani Jamatia, tabukbo chini bwskango khoroksa bachajak chini Madam Pabitra Bhakti Jamatia. O jorao borok Delhi o thangwi bui hai Hindi, English maya phano mokolni muktwi bai o ADC no tubui phaimani. Boni bagwi chwng sai mano, Lok Sabha pass wngmani pore, chwng 17 August o Lok Sabha pass wngmani pore, 23 August tini hai salo chwng Rajya Sabha o pass wngwi chwng 49tomo Songbidhan Songsodhon khlaiwi, obo kuno Bharatni Songbidhano kwrwi, abono se songsodhon khlaiwi ain swnamwi ADC chwng tikhlai phaimani. Boni bagwino takhuk tei bukhuk chwng chini tini omo hai salo belai khatung khajagwi chwng uansuknani, palainani, tongthoklainani nango. Boni bagwi ani teibo chikonsa kaisa uansukmung. Chwng ADC haphang kaisa common flag khlainani bagwi ang taklai chini ADC haphangni CEM bai bo ang salaikha. Karon chwng obo kunu party bai relation kwrwi, je kunu party khlai mano, phiyaba kaisa common. Chwng jemon India ni kaisa flag common tongma hai, chwng ADC ni bisingtwi bo jehetu chwng separate state sanlai tongo, hai khe chwng alada rajyo Greater Tipraland sanlai tongo, hwnkhe kaisa common flag khlaina nango. Je kunu party, je kunu dol phaitwng bo obo ADC manmani salno palainani bagwi kaisa common flag khlainani bagwi chwng salaijak. Oboni bagwi CM kok rwjak, abo choli tongo hinwi sao. Bwskangni salo chwng omo hai party flag tisayawi, hai khe chwng kaisa common flag no tisanani bagwi chwng sujuk manani hai khe ma tongo. ADC haphang omo hai khe daityo nai tongo takhuk tai bukhuk song. Boni bagwino takhuk tai bukhuk song somiti obo hai khe sak tharwi khlaima haino tabuk chwng taibo kaisa kaham sikuknai tabukni je modern jugni chini.